bac ad ḥeḍreɣ di tejmilt-agi terram akka i Ḥsen Ṭaleb. Ḥsen Ṭaleb d ameɣnas ameqqran n tugdut, n tmaziɣt. Nekkini ssneɣ-t en 86, lɛam 86, tuɣ-it d ccix-iw di tesdawit n Tizi Wezzu, yesɣer-iyi dessin industriel. D acu i d-yettbanen deg-s Ḥsen, imir-nni nekkni tura meẓẓiyit, ur nessin ara, yettban-d d lɛebd yettaken mliḥ azal i l'étudiant. Iban-d s le sérieux-ines, c'était son sérieux, il prenait les TD, les TP très au sérieux. Et puis, yiwet n lḥaǧa i d-yufraren ɣef ccix akk wiyaḍ, c'est que yettak-aneɣ-d awal, nhedder après les cours, après les TD, nhedder ɣef wayen nniḍen, nhedder, donc, yettban-d d win iqeddcen akka taya ɣef wayen nniḍen, imir ur neẓri ara, imir ur neẓri ara acu-t, mi nettmeslay ɣef wayen yeɛnan akk, ɣef wayen yeɛnan culture, la culture générale. Après, c'est-à-dire après, myussan xdan, myussan, donc, dans le MCP, en 89-90, imir-nni ẓriɣ belli d ameɣnas yeṭṭalaben tamaziɣt, yeṭṭalaben tugdut. Donc, en 90, mbeɛd nemlal di la marche du MCP, 25 janvier 90, la marche du MCP, Commission nationale. C'est-à-dire, mbeɛd, voilà, ssneɣ-t dans le combat, nesɛa ameɛrab akkenni, lxibra, yeɛni, voilà. Acu, f acu i s-d-yufrar Ḥsen, d lɛebd yettmuddun azal i lɛibad wukud yella, yettḥessis, yessen ad iḥess mliḥ mliḥ, yessen ad k-iweǧǧeh mliḥ mliḥ. Voilà, acu d-yenna ɣef Ḥsen, d lɛebd ilaq ad Ɛebdelmumen tura ad ferḥen yis mliḥ mliḥ, d lɛebd s wayes ara zuxxen, s wayes ara zuxxen Lezzayer, tura mi truḥ akka, ula Lezzayer tḥuss, ad tḥess belli ixuṣṣ-itt yiwen am Ḥsen Ṭaleb. Di tudert-nneɣ kul ɛni xas. Voilà. Donc, awal-ik d ameqqran, acu tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ, ur ẓriɣ ara ma yella kra teɣriḍ taktabt i d-iffɣen ilindi, attan terna-d tayeḍnin deffir-s-agi, neɣ d acu i twalaḍ ɣef snat tektabin i d... Tiktabin-agi yiwi-d, yennerna-d i tektabin i yellan kul ɣef tmaziɣt, abeɛda tid d-yura, bon, yenna-d ɣef ttarix n At Ɛebdelmumen, ɣef lɛerc n At Ɛebdelmumen, yefka-d ttarix-is di snat-agi normalement. Tamezwarut, yekteb-d ɣef l'élocution-nni berbère. Yerna-d xedmen, yerna imduran imezwura ɣef tmaziɣt. Kul d ayen lɛali, yessefraḥ mliḥ mliḥ. Iwakken ad truḥ ɣer zdat tmeslayt-nneɣ, tutlayt-nneɣ, ad telḥu ɣer zdat, ad tqeddem, ad tennerni, ncallah. Awal-ik n taggara? Awal-iw n taggara, ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Les associations-agi n At Ɛebdelmumen, i lɛerc-agi n At Ɛebdelmumen, les comités de village i d-yeswejden tajmilt-agi terram i Ḥsen Ṭaleb. Ḥsen Ṭaleb yettuklal, yettuklal annect-agi, yezmer ad d-iniɣ yettuklal ma kter n wannect-agi, xaṭer d lɛebd isebblen tarwiḥt-is, yethellan d'abord di twacult-is, yethellan di twacult-is mliḥ mliḥ, yethellan xdan di tmaziɣt. Donc, d lɛebd yellan kan i yiman-is, yella i yiman-is, yella i twacult-is, yella i leqdic ɣef tmaziɣt, i leqdic ɣef tugdut. Donc, kenwi tzemrem, At Ɛebdelmumen, tzemrem ad tzuxxem yis mliḥ mliḥ. Tefkam-d argaz i swayes ara tzuxxem, bla ma tsetḥam, bla ma tuggadem. Tanemmirt.